notre gaillard d'avant, rempli d'odeurs violentes, avec ce vieux fourbi qu'on trouve en tout bateau, avait au beau milieu une table branlante, en bois graisseux, partout creusée par nos couteaux. L'une sur l'autre, à gauche, à droite, nos couchettes accrochées aux parois, dures comme des bancs, prenaient dans la pénombre une allure secrète de cercueils oubliés qu'on a laissés béants. Dans un coin, notre armoire à laquelle on collait quelque image en couleur tirée d'un magazine, ou d'infâmes photos françaises, où s'étalait le péché qui de tout fut un jour l'origine. Il y régnait toujours le plus mortel silence. Nous marchions sur la pointe des pieds tous en chœur, et l'on croyait entendre par intermittence les battements d'une pendule ou de nos cœurs. Seul brisait le silence un pauvre son de cloche qui des heures scandait le lourd passage, avant que tristement, que lentement il s'effiloche, noyé par la rumeur de la mer et du vent. Le dimanche, au repos, à moins d'être de quart, on allumait du feu à l'abri de ce rouf, et l'on se murmurait des récits écriards, tout en jouant sans fin aux cartes notre bouffe. C'est là qu'est mort le bon garçon que j'ai été, que j'ai perdu candeur et quiétude enfantine. Mais mon rêve têtu ne veut pas me quitter, et la mer, malgré tout, à me parler s'obstine. Notre gaillard d'avant, rempli d'odeurs violentes, avec ce vieux fourbi qu'on trouve en tout bateau, avait au beau milieu une table branlante, en bois graisseux, partout creusée par nos couteaux. L'une sur l'autre, à gauche, à droite, l'une sur l'autre, à gauche, à droite, nos couchettes, accrochées aux parois, dures comme des pans, prenaient dans la pénombre une allure secrète de cercueils oubliés qu'on a laissés béants. Il y régnait toujours le plus mortel silence. Nous marchions sur la pointe des pieds, tous en chœur, et l'on croyait entendre par intermittence les battements d'une pendule ou de nos cœurs. Seul brisait le silence un pauvre son de cloche qui des heures scandait de lourds passages, avant que lentement, que tristement il s'effiloche, noyé par la rumeur de la mer et du vent. Le dimanche au repos, à moins d'être de quart, on allumait du feu à l'abri de ce rouf, et l'on se murmurait des récits écriards, tout en jouant sans fin aux cartes de notre bouffe. C'est là qu'est mort le bon garçon que j'ai été, que j'ai perdu candeur et quiétude enfantine. Mais mon rêve têtu ne veut pas me quitter, et la mer, malgré tout, à me parler s'obstine. Sur un autre bateau, j'ai rencontré un jour un vieux soutier anglais, un bien étrange type, solitaire et muet, ne disant pas bonjour, qui passait tout son temps à tirer sur sa pipe. Il avait, disait-on, une histoire tragique. Ceux qui, pareils à lui, en soute avaient échoué, racontaient qu'autrefois, dans un port exotique, de la nuque aux orteils, il s'était fait tatouer. On voyait sur ses bras des sabres et des croix, sur son nombril, une danseuse dansait nue, et sur son cœur il avait fait graver, je crois, belle et indélébile, une femme inconnue. Il avait, disait-on, porté à cette femme un amour vrai, profond, irrépressible et fou. Elle l'avait trompé, car elle était sans âme et sans honneur, avec un marin de Corfou. Alors, de ses pensées, il choisit de conduire cette sorcière aimée d'une si belle ardeur. Ce qu'elle avait laissé, il voulut le détruire. Seul resta le dessin à l'endroit de son cœur. Les soutiers bien souvent l'ont vu, seul dans le noir, se frotter la poitrine, atteint de frénésie. En vain, il savait bien, peut-on ne pas savoir, que jamais ne s'en vont les tatouages d'Asie. Un soir que nous passions au large de Biscaye, on le retrouve à raide, un poignard en plein cœur. Il voulait, se dit-on, que l'image s'en aille. Il a eu pour tombeau l'effroi de profondeur.